Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti yaka ate-ate, dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatta. Amin. Hatani debata nagabi barita nauli dihita di parminggota minggu kantate sadarion imasian ulaun apostel bikilu 10 sada ayat sada rodi ayat 10 walu ulaun apostel bidu 10 sada ayat sada rodi ayat 10 walu tapahiuti hutma amanginang di bagasa rohat tabe hujahau kami ma dihita. Alai di begia ka apostel dohot akadongan na di Judea ima naung dohot dohape halak si pelebegu majakon hatani debata gabi di badaya kana porsea sian Yahudi ima si Petrus dung nakok ibana tu Jerusalem akanin nama bongot doho hape tua kahalak naso tarsunat jalarap manga dohot nasida. Alai jojor sian mula nama di pat orang si Petrus nama sai nin nama uju nama martangi yang ngau di huta Joppe huida ma di bagasan tod dikumijur sada inganan na bidang nama ropat suhi tartatan sian gijang ro di jolokku dungi di nahu panok noti i huida ma di sia kasio pat na di tano akka binatang dohot akka nama jirir ro di akka pidong nama tonga-tonga langit. Jadi hubege ma suara nama dok tuau. Hehe ma Petrus seseati ma pangam ma. Ala ini kuma. Tokka Tuhan. Aidang dung hudai naramun manang nasoyas. Alai mangalusi ma suarai padua halihon sian gijang. Unang ramun dok naung ni iasan ni debata. Ro ditolu hali do masa songoni dungi ditait masa luhut nai musetu gijang. Dungi tongo dina satok kini jongjong matolu halak di jolo ni jabu inganan nami akana disuruh sian Kaisarea madapot tonau. Alai di doktor di ima tuau. Naso jadi ganggu rohakku madongani nasida. Alai aku pudo dongan naonomon. Jadi hubongoti hami majabuni halaki. Di barita matu hami naung ni idana suruh-suruani jongjong di bagasat jabuna nama dok tu ibana. Suruh matu huta Joppe majou si Simon namar guar Petrus. Hata honon ni ido tu ho hata na tau palua hon ho ro di sadok isi ni jabum. Alai mamuk kado piau marjamita di si gabe songgop mato di porbadia tu nasida. Songon natuhita dimulanai. Disima huingot hatani Tuhani nama dok nani dok nai. Ae do di dihono ni si Yohanes. Alai tod di porbadia do di dihono ton Tuhamu. Atong tung margogo maau mangabat debata. Anggodos do hape silua nabi nasabasahon ni debata tu nasida. Songon natuhita. Akanong gabi porsea di Tuhan Yesus Kristus. Dungi dung dibegi nasida hatai hohom bema gabi dipuji ma debata akanin nama asa dohot dohape tuhalak si pelebegu dilehot debata hamu bau ni roha asa mangulu ido yang go sahatna dilehot debata hamu bau ni roha Allah mengaruniakan pertobatan oras madihita saluhutna shalom. Shalom, shalom. Aman nami adong sahalak teolog Jerman namar goar Martin Niemöller. Martin Niemölleron mace karasdo maprotes akka kebijakan ni Nazi Hitler pada saat itu. Jala ala memang gudang dua kahalak na protes ujui ditakup jala di penjarahon ala kebijakan napinatupa nasida.
Dina manakup akka buruh, dina manakup akka kaum sosialis, songoninang akka halak Yahudi. Tentu dang boy mago siap perningotan ni Portibion kejadian ini. Holocaust. Dina lobi 5 juta halak Yahudi ditakup jala dipamate di masa ni Nazi Hitler. Alani protes na pinasahat ni Sine Molleron gabi ditakup may bana. Jala di penjara may bana saliling 3 tahun 10 bulan. Protes ni Ibanai di dogma Sudbakenis nomor 8 pengakuan bersalah. Sudbakenis di surat Toma songonon dikutipan nai. Aku diam saja. Aku bukan seorang komunis. Ketika mereka menciduk para aktivis buruh, aku diam saja. Aku juga bukan seorang buruh. Ketika mereka juga menangkapi kaum sosialis, aku diam saja. Aku pun bukan seorang sosialis. Ketika mereka juga menangkapi orang Yahudi, aku pun diam saja. Toh aku bukan seorang Yahudi. Hingga nantinya mereka juga akan menjemputku, dan tak ada lagi yang bisa memprotes tindakan mereka. Kutipan ni Paddita ni Molleron paingoton sudi halak. Asa unang holan mamikiri dirina sabing. Asa tong mamakarikot to nakadongan na asing. Nangpe dang sahat dope tu ibana akka parukilon. Dohot akka namasai. Bapak ibu saudara-saudari yang terkasih, sering orang hanya ingin mencari selamatnya sendiri tanpa memperdulikan bahwa orang lain juga membutuhkan keselamatan. Jod dojol madang peduli tu akan asing, narikot di bana asal malua au. Odora tong namasa di pamikirion ni piga-piga halak. Akka jolma Kristen nasai tok tong merasa molo haluau ni dang rikot dia kahalak na asing. Dang pola dohok malua, dang pola dohok selamat akka nasidai. Manang diakka naung marugamo na asingi. Amanami na nami jod-jod do hita terjebak di sada pamikirion nama dok. Holan hita do bangso na tarpiliti, hita do na pinarbadiaan ni debata, hita do na tinobus ni mudar ni Kristus na argai. Ubaheni akka na asing dang rekot dapotan panobusion. Godang dohalak memikiri diri nasabing tanpa memperdulikan apa yang terjadi terhadap orang lain. Godang dohalak dang makarikoton nama satu akadongan nang peparir nang pepaet. Ay sohona tuau nasida do. Hape takas do amangina ngakadongan tujuan ni debata mamilit akkana porsea. Asa gabe pasu-pasu do tu humaliangna. Kita menyebut diri kita sebagai umat yang dipilih, orang-orang yang mendapatkan kasih karunia Allah. Tapi apakah kasih karunia itu hanya cukup sampai kepada diri kita saja? Holat tuhita do sabing do asini rohani dibatai sahat. Tak pola tapasaha beto akajol mana asing. Cukupkah keselamatan itu berhenti kepada diri kita saja? Sona hudok konih ya. Moloroa ka WA tu hapita. Teruskan WA ini maka Tuhan akan mendapatkan berkat bagimu inanggui terus sonima tu 100 salak. Boa masa dapat pasu-pasu narwana kan. Teruskan WA ini kalau tidak akan terjadi mara bahaya sama mi. Mabiar iteruson. Alailah homanurusson haluau na pinasahat ni debata atu ibana. Nanti dulu. Dang taluk jolmaan majalo asini roha. Ada mungkin pemikiran yang demikian.
Hape tabo to doa manginang akadongan nahina hulongan. Hita be bangso na terpiliti dipilit kemudian do hita. Ai so hita hian bangso ni debata. Dan kita tapi bangsa Israel lah. Bangsa Israel pe dipilit debata, diparbadiai debata nasida, tujuan nah do. Asal gabe pasu-pasu nasida tu bangso na asing. Ido bahen ditikina yang ruar bangsoi siat tano Mesir. Ai disukut do. Isi do manuruho Musa. Sampai 3 hari si Musa marpanukun. Isi do honok kutuhanin na. Debatane si Ishak, si Jakob. Do debatane si Abraham. Atong molosongoni dan getu sinasida. Isi do guarmu. Didok ma. Aku adalah aku. Esyer ehye esyer. Dan dong margoar debata. Siapakah yang layak memberi nama kepada Tuhan? Tentu tidak ada. Ubah ini do debata magwarna au. Dok matu nasida, aku adalah aku yang mengutus engkau keluar dari Mesir. Jala mulai sadarion. Pahotok kuma parpadanakku dohoto. Ho magabe bangsokku au magabe debatam. Ninna Jehovah debata. Dinaung di pada debata ketika sudah diikat perjanjian dengan bangsa Israel. Diparbadiai donasida. Ado tahe lapatan nihata badia. Kudus, suci. Odo kan? Kudus, suci ini. Alai sasitongna asing ni di bagasan bahasa asli kados. Namar lapatan diasingkan. Dibedakan. Jadi kudus itu dibedakan. Diasingkan dari yang lain. Ido bahe dido debata diparbadiai bangsoi. Dipilit nasida sianaka bangsona asing dipa asing. Dos doi sarana son adong madi meja. Batu, sarupa do suri batuon. Dibuat masada batu. Baru dipasiding makan nasingon. Dipaias sama batuon, dicuci, dihias. Ipiak koma. Totu baga ma batui. Itu kan? Ayang go beda na tu batu nasi ngadong do, ngadong. Alai dipilit asa tumboyan no batu musim mabay bagak akka batu na asing. Itu tujuan di debatama milit bangsa Israel. Keselamatan itu tidak hanya kepada mereka, tetapi supaya mereka menjadi berkat bagi bangsa-bangsa lain. Lapatan nama nginangak kadongan, dangadong nabadia hape jolmai. Bangsoi pedang adong nabadia, alai na pinarbadia ani debatado. Yang dikuduskan, diasingkan, dipilih. Mereka dipilih, dibedakan dengan bangsa yang lain dengan syarat mereka harus menjalankan 10 perintah Tuhan. Dilih homma patik. Omma patik naiko sudah honommu songom bangso na hupilito. Unang doso dohot akka bangso na asing. Ubah ini do amanginanga kadongan nahina holongan di bagasan Kristus. Itulah makna daripada umat Allah. Bukan berarti umat Allah itu eksklusif. Tidak. Tetapi umat Allah itu harus hidup dan hadir. Menjadi manusia-manusia yang inklusif. Memberikan dampak kepada orang lain. Lausido nama satong di bagasa turpuko namanginang. Molo tabereng di piga-piga. Akahalak na terjebak di sada pamikirion nama dok holan hita do bangso na terpilit ninna. Jadi di bagas turpukon terjadi mas sebuah perubahan paradigma dari keselamatan yang partikular kepada keselamatan yang universal, dari misi yang parsial hanya kepada Israel sampai kepada misi yang universal mendunia.
Jadi dakola tu bangsa Israel. Alai sahat do tu sadok portibion. Ala memang pamotowan ni halak Yahudi termasuk mapiga-piga aka sisian di Yesus, termasuk matong si Petrus di baga turpukon yang kejahudiannya tidak perlu lagi diragukan. Macai luar biasa do si Petrus. Jadi dianggap nasida haluau ni cukup holan tu bangsa Israel. Nang pe nang dihatahon debata, nang dihatahon Tuhan Yesus tu nasida borhat mahamu baritahom ma tu sadok portibion. Tari damai di baga saturpukon di naung di bege nasida kabar taringot tu si Petrus naung pasahaton Injil tu kahalak na somar sunat. Gabe keberatan do nasida. Di naung diulahon si Petrusi ujungna gabe masih alusan mah nasida. Mereka keberatan. Buasa masuk ko tu bagas nyalak na somar sunat. Pasahatom mumusai barita nauli tu nasida. Ana buado. Alai takas mamanginang di patorang si Petrus di bagas turpukon. Taringot tu parnidaanna. Didok di bagas turpuki inganan nama ropat suhi. Na di atasna adong siopat pat. Akka binatang nama jirir. Dori akka pidong nama tonga langit. Jala adong maswara nama dok. Hehe maho Petrus seati ma pangan ma sappe tulu hali hatai madok. Amanami nanami parnidano magobarhon taringot tu akasi panganon naramun. Jadi mulai dok adong opat suhi inganan sasitongna tafsiranna patuduhon keempat arah mata angin. Nah neng dohononna di atas ni inganan na opat suhion adong maka binatang ma opat pat adong ma aka nama jirir dohot aka namar tonga-tonga langit. Mau menggambarkan segala ciptaan Allah baik itu binatang dan segalanya itu berada di atasnya. Jala disuruh do seseati ma pangan ma ahado hatani si Petrus. Toka Tuhan. Ala boha. Ala dirajumi nasida do. Ala memang di ajaran nasida. Dang boi mangalang kasih panganon si songoni. Itu adalah makanan yang najis. Tidak bisa dimakan. Om matong nadidok ni Tuhan Yesus di Markus bidu pitu ayat 10 walu rodi ayat 10 siai. Ahari dok Tuhan Yesus di sini dok ma. Asa dohot dohamu hape so mangarti. Dang dapok rohamu naso tarbahir ramun jolma bahenon ni nasa narosian ruar tu bagasan ibana. Ai so manang bongoti tu bagasan rohana. Tubuh tuha doi laho dungi bolong doi muse tu inganan nasoding. Artina manginanga kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Dangadong naharam si panganon, dangadong si panganon nama bahen ramun. Pamatang ni jolmai. Besada, B2, B3, B4, buido masuk. Edo, bah. B12 pe, pitamid dui sudi. Edo. Doh akan nama jir pe. Sudi do HP, bui masuk. Kan itu kan? Alai dang sudira selera, ai berbeda di. Itu. Lapatanna so tunggabi akka alan si panganon, gabi merasa hita ubah dia nak kahalak nasing. So tunggabi alan si panganon, gabi merasa hita lebih spesial si anak kadongan. Jala so tunggabi adong pamikiriota, songo pamikiron ni dongan nasing ati adong do songo ni maddo. Aiho ahana pinangammu do inna. Dirimu adalah apa yang kau makan inna. Jadi mulu nyalang uluk gabi hera uluk mai ba. Agani do kan? Mulu nyalang pinahan gabi hera pinahan mai ba. Ai jagal niru dia lango dang pangalahone dang kita he.
Ido, anggo pangalahone bolong doi. Unan do atau pangalahone masuk. Kan? Ido. Anggo si panganoni boy do. Ji molo nyalang manuk, songo manuk mah pangalahoni ba. Apalagi manuk oto kan? Bahaya doi. Ido jadi dang dong masuk di akal ke pemahaman songoni. Ahanan yalangmu ido hoina. Ji molo dialang horbo hera horbo. Oleh namudo. Akan itu artinya memang nanang dohonon diturpukon tidak ada yang haram, yang tidak ada makanan yang bisa membuat engkau menjadi najis. Yang ada itu adalah apa yang keluar dari dalam hatimu. Nama negai napa hacit rohani dongammu ido na haram. Akan keluar ido dan akan masuk. Ubahin ido amangina ngakadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Mula dong B2 bisa ada tong doradi iba paimahon akka udang ada. Jadi lapatanna dang na masukin nama bahiramu jolmai alai akkana ruar sian rohana do. Parnidaani naing pasi kopontonani Tuhan Yesus tua kasih sianna laho marbarita nauli. Alaboha molo kasih siani molo akala Yahudi dang dipangan nasida kasih songoni HP iko marbarita nauli do nasida tu saluhut portibion totu dang boy nasida merasa najis mamereng akka jolmai bang dang boy nasida merasa jijik mamereng akka bang sona asing molo tungpe dipangan nasida akka si songoni omma tonani Tuhan Yesus laho mahamutu liak portibio barita homma ajari jala didi manasida lapatanna dakkola tohala Israel nasida ditongos di bata ala itu saluhut portibiodo songoni dotong ditiki makatai Tuhan Yesus dohot boru Samaria tabotor tay pakatian ni Tuhan Yesus dohot boru Samaria horas inang ini mana ai di boto hodo inang ini naroma tikina gabedang pola be dolokan manang Jerusalem pertanyaan tu amai alai naroma tikina gabe di bagasa todi dohot hasitongan martangiang akka pertangiang natutu tu amai nasana martangiang tu ibana patut martangiang di bagasa todi dohot hasitongan. Ternyata Tuhan Yesus juga sudah ngomong ini kepada perempuan Samaria. Ngai pasah Tuhan Yesus sampai itu baru-baru Samaria bahwasanya keselamatan itu tidak hanya terbatas kepada umat Israel. Dan di Yerusalem behamu martangi yang non. Dan di Sinai be. Alai martangi yang mahamu manang na di dia pe. Di bagasan todi dohot hasit tongan. Jadi Tuhan itu tidak terbatas kepada tempat. Tuhan itu tidak dipenjara di Yerusalem. Tuhan itu tidak dipenjara di dalam gereja. Tuhan itu ada di mana-mana. Amin. Alai suatu gabi ala di dok. Tuhan itu ada di mana-mana. Dak kiamar minggu. Salah datong. Itu kan? Itu emang ai di rohat taodo Tuhani. Nah, gue luar biasa mah. I rohat taodo Tuhani. Molo segareja pehita. Nang disido Tuhani. Omat to. Api ala ni malas na do. Itu kan? Amanami nanami dongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus memang ala nong liling do paradigma berpikir ni halak Yahudi songoni mian di bagasan diri nasida disuat turun temurun nama dok holan nasida do bangso ni debata jala bangso na asing ikut dapotan uhum ni debata do ditikina naneng hudok sotung songoni hita tong. Sotung adong pamikiriot tanah merasa kami kan umat pilihan Tuhan ai hami do nanti nobus ni mudar ni Kristus anggo akka agama nasingi to ema marmate ya petahoin. Jangan sampai ada pemahaman eksklusif yang demikian yang membuat kita menjadi manusia-manusia yang hanya memikirkan diri kita sendiri. Sotung dogabe songoni hita alaboha
alahita pesasi tongna dang parjabar hiak kita di sih dang kita dang parjabar hiak kita di sih di haluau nih alai na di suatu dohita kita dicangkokkan kepada pohon itu. Ujaha majo dihita rombidu 10 sada ayat 10 pitu ro di ayat 22. Ale bahasa Indonesia mau bayan nate asa songonna takas bahasai Roma 11 ayat 17 sampai 22. Karena itu apabila beberapa cabang telah dipatahkan dan kamu sebagai tunas liar telah dicangkokkan di antaranya dan turut mendapat bagian dalam akar pohon zaitun yang penuh getah, janganlah kamu bermegah terhadap cabang-cabang itu. Jikalau kamu bermegah, ingatlah, bukan kamu yang menopang akar itu, melainkan akar itu yang menopang kamu. Mungkin kamu akan berkata, ada cabang-cabang yang dipatahkan supaya aku dicangkokkan di antaranya sebagai tunas. Baiklah, mereka dipatahkan karena ketidakpercayaan mereka, dan kamu tegak tercacak karena iman. Janganlah kamu sombong, tetapi takutlah. Sebab kalau Allah tidak menyayangkan cabang-cabang asli, Ia juga tidak akan menyayangkan kamu. Sebab itu perhatikanlah kemurahan Allah dan juga kekerasannya, yaitu kekerasan atas orang-orang yang telah jatuh, tetapi atas kamu kemurahannya, yaitu jika kamu tetap dalam kemurahannya. Jika tidak, kamu pun akan dipotong juga. Kamu pun akan dipotong juga. Amanami nanami dongan nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus. Lapatanna bui do HP akan naporsiai hian gabe mago. Bui do nang dicangkok kani diputik komuse. Moloso marpar bui. Ternyata bisa. Dan orang lain yang tidak percaya, boy dotongi di suatu di pamasuk. Dos doi songon halak Yahudi na julu. Aladang porsia nasida tu Yesus Kristus. Gabe diputek komai laus di suatu masian na asing tu si. Imahita. Na dipalua marhite haporseaon. Yang diselamatkan karena iman. Itu bahed didok si Petrus di ayat 10 pitui. Jika Allah memberikan karunia-Nya kepada mereka sama seperti kepada kita pada waktu kita mulai percaya kepada Kristus, bagaimana mungkin aku mencegah dia? Ai hak ni Tuhan ido mangalehon tuise nang si pasaton nadang kita he. Itu. Tuhan berhak mau memilih siapa yang akan Dia berikan keselamatan itu. Atong amangina ngak kadongan di suatu Tuhan itu rating na asing tubona ni hawi. Atong ahana boy do honotta. Boy do hape di suatu rating na baru itu hawi. Jala boy do digotap musi rating ni hawi. Molo somar parbue. Songon rating na parjolui naung digotap. Aladang porsia di Tuhan Yesus Kristus anak di debata. Ima halak Yahudi atong ahamanikun ulah hunot tasongonakka rating na disuaton seperti ranting yang dicangkokkan kepada pokok itu. Apa yang harus kita lakukan? Yang pertama, gabe pangula ugamo napanutan mahita dan ugamo ajaran. Jadilah sebagai pelaku-pelaku firman, bukan hanya sebagai pendengar. Jadilah sebagai orang-orang yang melakukan tindakan kasih, bukan hanya orang-orang yang berbicara dan mendengarkan tentang hal-hal kasih. Aitaboto do, ulaun ni Yesus uju mangulu ibana di Portibion, ima marjamita mengajari pamalum ragam niya kasahit, saluhut naya manginangak kadongan naing paubahon pemahaman nasalilingon salah di pamikirion ni halak Yahudi, naholan menekankan ajaran dan ajaran
mangapil dan mangapil ala yang dia kaulaon panutan songon nabi nahini Yesus daudu nasida sianakkai. Ya, mereka hanya melakukan segala ibadahnya sebagai formalitas. Adong sada buku na manggobarhon amanginang manggobarhon hadirion ni Yesus na jongjong mangalo sudia karagam ni ajaran ni halak Yahudi. Bukui berjudul Yesus yang Radikal. Hadona neng dohonon di bukui Yesus yang Radikal taringot tu pengajaran ni Yesus. Bahwasanya Yesus nakoras di pertotangan na dohot halak Yahudi, halak Parise, halak Sadusi, mamisang nasida diaka ngolu parugamoon naholan formalitas, parugamoon naholan ritual dan spiritual. Amanami na nami dongan na hinahulongan buy do jolmai tibo ritual na alay nol spiritual. Ritualnya luar biasa. Marminggu, pungwanina, markori mana jamono pagi, markori mana tong asa bolas. Masuk musei mana marminggu jam 7 borngin. Itu. Pertanyaan dohot sudi. Alai spiritualitas nol. Semua yang dia lakukan hanya ritual semata. Jadi so tungadong siat tonga-tonga tau nak kasih songonia manginang. Amin. Iko berimbang do rituali dohot spiritualitas. Taulahon tatangyakon jalatahubasi. Ubah ini akan namang iuton Yesus ikut do gabi tiruan. Ala buha ala tiruan dona disuaton Yesus disaluhut ulaun pakobasionna. Tiruma nahubahen. Ala nido sudia kasih ton Yesus ikomersiado gabi tiruan tunahumaliangna. Di parsihotonna mangulu jala mardalan hobartulomo ni rohani debata. Siani matarida kepeduliatta natongon makarikoton natong peduli bahwa orang lain juga membutuhkan keselamatan. Songon na pinatupan ni naking padditai Martin Simenstel namadok di surat nai sudai takup ayaw dang masalah diawi siado dang ditakup ala komunis audang komunis aw nian ditakup Yahudi adang Yahudi aw dang persoalak kui ala dang hona dope tuibana alai molo nga ditakup aw isi bean non na memprotes sudai akka naniula nasida. Napadua ho na manginang kantate. Moridok kantate. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Atong kantatei parbue di hamu bau ni roha mai di bagasan ngolutta. Missio dei sakap ni debata. Naikod do madungdung sadok portibion secara universal. Tidak hanya kepada HKBP Sabing. Alai dohok matu saluhut akka jolma. Tidak hanya kepada orang Kristen. Alai mulu dohok mulu boy. Dohok masudia kaparuga mona asing. Porsea muse tu Yesus Kristus tu hata. Amin. Unang adong natading. Jalapa didio ni imana gabe pangarahutna. Laho pasikopon karya keselamatan Allah. Hail gesihte. Aitu bangso na asing ipe di leho debatado hamu bau ni roha. Asa nasa na marhamu bau ni roha naikod do makarikoton ngulu na toktong tau mamuji pasangap debata atong dohonot ta mamanginang kualitas ni hapor siauta tarida doi sian hatawutta toktong mamuji pasangap debata disaluhut obas ni ngolutta. Jangan lagi tidak peduli terhadap orang lain. Pedulilah, berangkatlah, beritakanlah Kristus melalui hidupmu dan melalui perkataanmu. Nuaing gudang dua kayak dina sumar mus-mus. Alayang go dekor naking luar biasa doba. Iya, dia kayak dekor ama, kor ina, nampe memang tetap do harus semakin ditingkatkan. Ini do kan? Harus semakin ditingkatkan. Tidak ada kesempurnaan. Tapi tetap harus berupaya mencapai kesempurnaan.
Godang dunuangnya ke edde nasumar musmus. Bahkan ke edde lirik nape naso patut dedehon. Nuaingon apalagi nalomor wani jolo mamang edehon. Gabe orang ketiga. Nah, wah. Waduh ala Kristen gabe orang ketiga. Kan itu kan? Dangat tong. Dang boy tong halak Kristen gabe orang ketiga. Ikut totop do. Satu untuk selamanya. Amin. Jadi saluhutna tadda naung tatinggalhon akka edde nasasi tong na dia mai ima akka edde ningolutta panidangyot tadi edde tai songon halak naung malua siam mara pasti doa dong sada panidangyon di bagasan ngolutta ido ciri ni halak Kristen naik ko patu pauta di ngolutta be bernyanyi melalui kesaksian pemeliharaan Allah terhadap hidupnya, terhadap hidup kita, terhadap hidupmu. Tah tidak kom itu selalu jolma bahwa Tuhan Yesus Kristus adalah Tuhan dan juru selamat kita. Atong dia do ede tanasasi tongna, ede nasasi tongna iko muncul do sian lasni rohatta di pamujiota ala marpanarihodo debata. Unang be marede do iko semangat. Haleluya, iko dido. Unang modohodog. Haleluya. Jala par musik pe iko boton na do tempo. Unang tong pala batu. Gabelang cocok tu edei. Jadi semuanya harus berintegrasi untuk menghasilkan pujian yang luar biasa kepada Tuhan. Atong tapatudu homma edetai. Marhite ngolut tanai baru edet tanai baru dohot rohatta natongon dipai baru debata. Amin martang yang mahita. Tuhan Jehovah debata manami namarah bangsa di Banua Gijang. Puji-pujian mauliati hosobahroa nami didenggan bangsa di asin roham nato kotong dope hudalah hami diganup parngolon nami be dilehokko di hami hai pason nang gajang ni umur. Sokoni nang kelas ni roha dinamangulaho nakkolon nami be. Tuhan diobason nung ngasaur be hatami to tonga-tonga nami ajari hami mangulahon hatami asa toktong huat tu si hami dari Tuhan dakkolad hami dakkolad diri nami hasa sangat ni haluau ni alai ko sahat dos tu sadok portibion unang adong natading ubah ini mangido hami tuho ajari hami pargugui asa tung boy hami di Tuhan gabi akka ruas ni pamatangmu natoktong boy gabi pasu-pasu tuhu maliang nami mau lihat madiho wali Tuhan Jehovah di bata Tuhan di bagasan obasope martang yang hami dia kadongan nami na tongod dia ka parsahiton komatong Tuhan na mangalihun gogo di nasida lahu mangadupi ka parsahitoni tabay gogo pasu-pasu ka ubat na pinangado na ninumna asa boy li Tuhan lam umiran nasida jala boy nasida malum sian parsahiton na tujuan nyarion mangido hami nang diho dia kadongan nami li Tuhan na marulang tahun di nasa mingguon ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun pardongan saripeon komatong na masu-masu nasida tabay gajang ni umur tabay hai paso do akalas ni roha marhite-hite akan nanilo ni tangan nasida asa martaba-tabalas ni roha nasida mamuji pasanga pokko di tonga-tonga ni parngulon na ganu pali Tuhan ali Jehovah di bata manami martangyang do hami nang ali Tuhan di sudi parhaladuni huriamu HKBP Serang leho madina sida gogo tabay bisuk nasiako tarlumo bihasa daun ni roha le Tuhan asa tung sada rohana sida tarlumo margogo na sida laho patupahon saluhut akka pakkubasion nadenggan di tonga-tonga ni huriam HKBP Serang gabelas ni roha may di saluhut ruas ni huriam jala sangap may di goarmu nabadiay ali Jehovah di bata amanami dia ka parukilon dia ka parsitaonon na masa di tonga-tonga ni ngulu nami mangidu hami tuho komatong na mangalihon gogo di hami laho mangadupi saluhut nay asa tung margogo hami jala boy hami manalpuhoni ali Tuhan jala monang hami di ujungna siani lamtang maha porsion nami lahu manghiutok ko Kristus Yesus Tuhan nami mau lihat madiho ali Jehovah di bata deo basope hami saluhut na pungudi ngananon roto do pamu na badiay mangido tuho komatong Tuhan na mangaramoti nang ngulu nami pasu-pasu hami pasu-pasu manang saluhut akan naniulan tangan nami na deng asa marparbuay dohot denggang makolas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami jala siani boy pasahaton nami siani gabi pelian na hucus
di tonga-tonga di bagas joromi mau lihat madioli Tuhan martang yang doha minang dia kadongan nami na tongodang dapotan si pangano do akka para bitope homatong na mga ramo tinanggolo na sida pake hami Tuhan akana porsea pake hami akana tinubusmu gabi dalan haboran ni pasu-pasu tu nasida asa marhite-hite saluhut akalun nami na dinggani lamar saringar guarmu di sadok portibior pinuji pinasangap maguarmo li jahuba di bata pardusa na gudang dohami naro dohami Tuhan tu adu pamuna badia imangi doho tuho sesa mahami sian saluhut dosa hasalaan nami asa toktong Tuhan tamahami digoari songonakka yanakomu pinuji pinasangap maguarmu luas masadok na mangudu mamuji pasangap poko di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho sai saud malomoni roham di hami amin.